Khapangni takhuk bukhuk tei okra chakra rokno norokno jotono no ani channel o lamsogo. Tini norokno ang kaimani mui kwthwng rokno phunuknai. Hinkhe o maising molo toma toma mui kwthwng rok kainai. Nogo nijino mui kwthwng khlainai cha tei hatini paina nangya tuk tak khlaimani, hinkhe abono norok bai share khlainai. Hinkhe norok o video no se karwi paithak jora naidi. Hinkhe phaidi nailainai, hinkhe tabuk ang je mui kwthwng kaijak rok abono nailainai. Khapangni takhuk bukhuk song, ang tabuk hoiro bario phaijak, omo khe ani hoiro khet. Hinkhe maisingni mui dalo chana hinwi nai hoiro sarmani, obo khe ani hoiro khet. Obo tang norokno phunugwi tongo ani hoiro khetono. Hinkhe norok o video no se karwi paithak jora naidi. Taibo mui kwthwng phunukjaknai tongkha ani. Khapangni takhuk bukhuk tei okra chakra rok, obo khe ang kaimani mulai khet. O mulai khet tabuk norokno phunuknai. Tei hatini paina nangya, niji nogono kaimani obo. Hatini paikhe phano nijini nogo kwrwi, ophai mungsa mungsurok simi se chwng hatini paisao. Nijino nogo mui kwthwng khlai chao. Niji khlai chamani khe sar kwrwi, bithi kwrwi, mani chini sakni bagwi belaino kaham. Aboni bagwi chwng niji sono kisa misa mani mui kwthwng khlai chao. Niji nogo khlai chamani hinkhe ba sar kwrwi, bithi kwrwi, chanani ekdom fresh, sakni bagwi belai kaham. Tuk tak niji jak kisa misa pharimani khlai chao. Mulai bwtwi khatwi khatwi wngkha. Tei hati barsani salo phui rok chamanano oro bwtwi khana naikha, ukula usuk rok torbaikha. Bwtwi khacha paikha, tei 8-9 din ni yagulo obo phui chamanai. Oro o mulai ni loge tei mukhui bo sarwi rijak tongo, mukhui bo achaikha, mukhui chara, mukhui achai paijak. Khapangni takhuk bukhuk song, tabuk khe ang o doina kheto phaijak. Obo doina usuk tor paikha. Obo bo doina niji chadrok kisa kaisa oro sarjak. Tei hatini paina nangya, nijino doina khlai chao. Doina usuk tor paikha. Obo kisa kaisa rwmani. Hinkhe hatini doina bo tei paichana nangya, nijino khlai chao. Khapangni takhuk bukhuk song, obo khe norokno puila phunukjak. O kho thapri kaimani, tak thapri usuk kusungkha. Obo tak kel rwjaknai, kel rwjiya kho. Tei koyek din ni yagulo kel rwi rwnai, thapri kusung paikha. Muiphrai norok jotono sinio, Tiprasani dalo chajaknai muiphrai mui kothok. Obo nukhungo tisai rohormani muiphrai thaijak. Muiphrai bwthai bo lolai bolai khe thaibai tongkha. Ayang nokhong saka o bwthai tharara khe thaibaijak. Muiphwrai niji chamani yagulo tei hati o phalwi mano. Kg o 40 theke 50 taka hai muiphwrai bwthai phalwi mano tei muiphwrai bosok kwlwi bo phalwi mano. Khapangni takhuk bukhuk tei okra chakrarok, norokno nukjak manwi nono tei phunukphio. Obo khe chini huk borokni khamka, khamka chikon, khamka khata obo khe. Obo bo baji chamano, phantok bwtwi rogo rwi chamano, hukrubwi nei, athuk rok bai baji chakhe belai no thogo. Hinkhe norokno phunukjak manwi nono tei philsa phunukphio. Toma toma mui kwthwng rok bari rogo kaijak. Obo nijini nokhla buchugo no kaimani. Khamka tei okra chakrarok. Tao khe norokno phunugo, obo khe khokleng. Chini hukni mui maising. Khokleng belai no thogo, baji chamano, gudok chamano, chatang chamano, chakhwi chamano. Obo kuno bohok bwkha deraya, belai chanani kothok. Hinkhe obo kaisa chini Tiprasani culture ni mani chini traditional chamungni khokleng kaisa. Obono chwng tabuk maisingni mui obo manthogo. Obo kaisa norokno phunukha. Obo khe uko nokhla buchugo kaimani. Nokhla tai hukba hakba to tabuk kwrwi. Bolong bo kwrwi kha hinkhe tabuk tamo khlai nokhla rogo no kaima chao hinkhe nokhla kaimani. Obo khokleng thaibaijak. Bwthai batai khatai khatai wngpai tongkha. O mui kwthwng rokno chaibo chwng din katogwi mano. Bazar ni mui kwthwng rok paiyai o niji kainai sar kwrwi bithi kwrwi ni manwi rok chwng mui kwthwng chai mano. Khabangni takhuk bukhuk tei okra chakra rok tabuk norokno omono khe phunugwi tongo. Obo banda kopi kaimani, niji nogo chadrop kaimani, pukhri paro kaijak. Obo phuai seri kwchang oro pukhrini twino khoksa khoksai romnai hinwi abai subida tongmani bagwi kopi oro koyekta buphang kai rwkha. Niji kaimani hinkhe sar bithi kwrwi jaita chamano hinwi nai niji hatini chara painai kai rwmani. Khapangni takhuk bukhuk tei okra chakra rok, tini bangwi usukno ang mui kwthwng kaimani rokno norokno phunukha, taibo ulo jora mankhe norokno taibo kubun mui kwthwng rok khlaimano phunuknai. Ani taibo uko muilok phantok rok khlaimani khlaijak tongo, hinkhe norok omno tai swkangni video rogo norokno phunukjak, abono ang tai phunukliya. Hinkhe next, tai ang je mui kwthwng khlai, omno norokno video khlai phunuknai. Jotono kaham kwrwng tongdi, jotono no belai belai hambai, Tiprasa ayuk lokthong, jotono no khulumkha.